Umboðsmaður Alþingis vill að dómsmálaráðherra útskýri hvers vegna Haraldur Johannessen ríkislögreglustjóri var ekki áminntur þegar hann gerðist sekur ámælisverða framgöngu í starfi. Þrír eru í gæsluvarðhaldi og tugir grunaðir í umfangsmikilli rannsókn héraðssaksóknara á 100 milljóna króna peningaþvætti sem staðið hefur í nokkur ár. Ríkisstjórnin hefði átt að halda sig eins langt frá þessu máli og hægt var, segir Guðjón Skarphéðinsson sem sýknaður var í Guðmundar og Geirfinnsmálinu fyrra. Sáttanefnd hafi verið umboðslaus og sáttaferlið misheppnað. Forseti Bandaríkjanna hvatti úkraínskan starfsbróður sinn til að rannsaka Joe Biden fyrrverandi varaforseta Bandaríkjanna. Biden sækist eftir því að bjóða sig fram gegn Trump í forsetakosningum á næsta ári. Einn til tveir ökumenn á dag fá nagla eða brot úr járngrind Lagafljótsbrúar í dekkin og sprengja þau. Vegagerðin segir erfitt að bregðast við án þess að fara í stórfelldar framkvæmdir. Gott kvöld. Héraðssaksóknari rannsaka nú umfangsmikið peningaþvætti sem talið að hafi staðið á þriðja ár. Þrennt situr í gæsluvarðhaldi vegna málsins og tugir eru grunaðir. Héraðssaksóknari réðst í samræmdar aðgerðir, handtökur og húsleitir víðsvegar höfuðborgarsvæðið í síðustu viku. Sérsveit ríkislögreglustjóra tók þátt í aðgerðunum. Alls hafa 20 manns verið yfirheyrðir með réttarstöðu sakbornings. Allt íslenskt fólk, karlar og konur, milli 20s og 30s. Þrennt situr í gæsluverðhaldi. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu fór fólkið ítrekkað í banka, sumt í tugi skipta og skipti þar íslenskum krónum í evrur, alltaf rétt 1 milljón króna í senn. Fyrir hverja slíka ferð fékk fólkið eitthvað í kringum 10.000 krónur í sinn hlut. Brotin teygja sig rúm 2 ár aftur í tímann. Og heildar upphæð þess illa fengna fjár sem talið hafa verið þvættað með þessu móti hleypur á 100 milljóna króna. Lagt hefur verið hald á ríflega 20 milljónir króna í reiðufé, bæði í krónum og evrum. Heimildir fréttastofu herma að fylst hafi verið með fólkinu í nokkurn tíma áður en látið var til skarar skríða í síðustu viku. Ólafur Þór Hauksson héraðssaksóknari vildi ekki veita fréttastofu viðtal málið en staðfestir að mála þessu tagi sé til rannsóknar. Hann vill ekki veita neinar frekari upplýsingar og segir að rannsóknin sé á afar viðkvæmu stigi. Fréttastofa hefur ekki upplýsingar það úr hvers konar brotastarfsemi lögreglan telur að féð sé upprunnið eða hvort lögregla telur sig hafa haft hendur í hári skipuleggjenda peningaþvættisins. Umboðsmaður Alþingis hefur óskað eftir því að dómsmálaráðuneytið útskýri af hverju það áminnti ekki ríkislögreglustjóra þegar hann sendi tveimur fjölmiðlamönnum bréf til að andmæla umfjöllun þeirra efnahagsbrotadeild ríkislögreglustjóra. Í bókinni Gjaldeyriseftirlitið eftir Björn Jón Bragason fjallað fund sem haldið var í innanríkisráðuneytinu árið 2011. Þar mun Haraldur Johannesson, ríkislögreglustjóri, hafa sagt að það kæmi illa út fyrir hans embætti ef þið svokallað asertamál fellt niður. Þetta haft eftir Valti Sigurðssyni, þá verandi ríkissaksóknara, sem svo sjálfur skýrði frá þessu í viðtali við Sigurð Kolbeinsson á sjónvarpsstöðinni Hringbraut. Í mars 2018 sendi Haraldur Johannesen þeim Birni Jóni og Sigurði bréf, sem ritað á bréfsefni ríkislögreglustjóra og undirritað af honum sjálfum og tveimur fyrrum starfsmönnum embættisins. Í bréfinu því haldið fram að frásögnin í bókinni sé markleysa og að höfundurinn beri ábyrgð á ólögmætri meingerð. Þeir Björn Jón og Sigurður kvörtuðu til umboðsmanns Alþingis vegna samskiptana við Harald og komst dómsmálaráðuneytið að þeirri niðurstöðu að efni og framsetning bréfsins hafi verið ámælisverð og til þess fallin að rýra traust og trú á embætti lögreglustjóra. Ráðuneytið áminnti ríkislögreglustjóra ekki vegna þessa, heldur lét sér nægja að biðja Harald að gæta að orðanotkun sinni í framtíðinni. Í bréfi sem umboðsmaður Alþingis ritaði dómsmálaráðherra fyrir 2 dögum farið fram á að það verði útskýrt hvers vegna ráðuneytið áminnti ekki ríkislögreglustjóra vegna bréfaskriftanna, þrátt fyrir að þær hafi talist ámælisverðar. Umboðsmaður krefst frekari skýringa því í bréfi hans til dómsmálaráðherra kemur fram að ríkislögreglustjóri hafi sent þeim Birni Jóni og Sigurði bréf í byrjun júní, þar sem hann biðst afsökunar á því að hafa sakað þá ólögmæta meingerð. Þau bréf voru einnig skrifað á bréfsefni ríkislögreglustjóra og í nafni embættisins og spyr umboðsmaður hvort það samræmist fyrri niðurstöðu ráðuneytisins. Bréf umboðsmanns stílað á Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur dómsmálaráðherra
Ekki náðist í ráðherra í dag, en samkvæmt upplýsingum frá ráðuneytinu ætlar hann ekki að veita viðtal að svo stöddu. En staðfest að bréfið hefur borist ráðuneytinu og þar til skoðunar. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir var dómsmálaráðherra þegar ráðuneyti sendi Haraldi bréfið. Hún erlendis og gat ekki veitt viðtal vegna málsins, en að sögn aðstoðamanns hennar vísar Þórdís á ráðuneytið. Guðjón Skarphéðinsson, einn fimmmenninganna sem sýknaðir voru í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu fyrir ári, segist ekki eiga í málarekstri við ríkið peningana vegna. Það sé beinlínis ætlast til þessi réttarríki að fólki sé bættur skaði sem það verði fyrir vegna ránginda yfirvalda. Honum sárnaði mjög við að lesa greinagerð ríkislögmanns. Ég var leiður og reiður yfir að sjá þetta og satt að segja hef eiginlega ekki geta haft mig í gegnum allar þessar síður af 40 ára gömlum úr 40 ára gömlum málskjölum á ýmsu tagi. Og það ennþá lakara ef að forsætisráðherra voru forsætisráðuneyti hefur líka lesið og lagt blessun sína yfir þessi skjöl frá ríkislögmanni. Við reyndar veita ekki en það má gera því skóna og það ennþá einkennilegra vegna þess að Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra tók þetta mál sérstaklega að sér strax í september fyrir ári síðan og ætla að leiða það friðsamlega til lykta. En það er semst ekki gengið eftir. Guðjón segir að sáttanefndin sem forsætisráðherra setti á stofn í kjölfar sýknudómsins hafi virst umboðslaus og illa hafi verið staðið að því að ná sáttum allt frá upphafi. Ríkisstjórnin hafi átt að halda sig eins langt frá þessu málu og hægt væri. Það hefur ekki verið tekið alvarlega. Og það er fyrst mér að Katrín Jakobsdóttir hefði átt að gera. Það taka þetta alvarlega. Í Kastljósi að loknum fréttum, íþróttum og veðri verður talað ítarlega við Guðjón Skarphéðinsson þessi mál. Forseti Bandaríkjanna hvatti forseta Úkraínu til að rannsaka meinta spillingu Joe Biden fyrir varaforseta og svona hans. Þetta kemur fram í útskrift af samtali forsetana sem Hvíta húsið birti í dag. Тиснути, тому що я президент незалежної країни. На мене тиснути може, до речі, тільки одна людина. На мене тиснути може тільки... Þetta sagði forseti Úkraínu í morgun og bætti reyndar við að 6 ára sonur hans væri sá eini sem geti þrýst á hann að gera nokkuð skapaðan hlut. Málið sem deiltur hvort Trump hafi þrýst á yfirvöld í Úkraínum að rannsaka snýst Joe Biden fyrir varaforseta Bandaríkjanna og son hans Hunter Biden. Rússar innlimuðu Krímskaga snemma árs 2014. Joe Biden var þá varaforseti Bandaríkjanna og tók mikinn þátt í að koma á góðum samskiptum Bandaríkjastjórnar við nýja ríkisstjórn í Úkraínu, sem var mynduð eftir að Viktor Janukovits, sem var hliðholli Rússum, var hrakinn úr embætti forseta landsins. Svipaleiti var sonur varaforsetans Hunter Biden ráðinn sem stjórnarmaður í úkraínska gasfyrirtækinu Burisma. Þeir feðgar hafa alla tíð svarið af sér að hafa íhlutast málefni hvors annars í Úkraínu. Engu að síður vakti það athygli margra þegar Biden eldri var meðal þeirra sem þrýstu á úkraínsk stjórnvöld að reka saksóknaran Viktor Sjókin árið 2016. Mann sem hafði farið fyrir rannsókn á aðal eiganda gasfyrirtækisins Burisma. Á fjórða tímanum í dag var svo handrit af samtali forseta Bandaríkjanna og Úkraínu þann 25. júlí síðastliðin birt. Þar má sjá svart á hvítu að Trump hvetur Zelensky til að skoða ásakanir meinta spillingu Bidens. Í samtalinu stendur hins vegar ekkert ásakanir þess efnis að Trump hafi fyrst hernaðaraðstoð til Úkraínu nokkrum dögum áður en hann fór þess að leita að Zelensky rannsakaði Biden. Fulltrúi demókrata í fulltrúadeild Bandaríkjaþings segir handritið af samtalinu engu breyta Trump í hag. He will be held accountable. No one is above the law. Mannréttindadómstóll Evrópu hefur ákveðið að taka til umfjöllunar fjárfestingar svið tveggja íslenska hæstaréttadómara þeirra Markúsar Sigurbjörnssonar og Árna Kolbeinssonar. Ólafur Ólafsson, athafnamaður og einn aðalegandi Kaupþings, kærði Markús og Árna til dómstólsins. Þeir voru meðal dómara sem dæmdu í Altani-málinu svokallaða. Þar var Ólafur dæmdur fyrir markaðsmisnotkun. Mannréttindadómstóllinn sendi málsaðilum bréf fyrir þessum mánuði. Þar þess óskað að íslenska ríkið reyni að ná samkomulagi við Ólaf. Ef ekki nást sættir fyrir annan desember fjallar dómstóllinn áfram með málið og tekur það til frekari efnismeðferðar.
Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, kveðst ætla að sýna Bretum að það sé líf eftir Brexit. Breska þingið kom saman aftur í dag eftir að Hæstiréttur Bretlands úrskurðaði þinglega Johnsons ólöglegt. Það var líklega ekki fylst eins vel með nokkru manni mæta í vinnuna í dag og Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands. Hann kom frá allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í New York snemma í morgun. Því eftir niðurstöðu Hæstaréttar Bretlands í gær að þinglega Johnson stæðist ekki skoðun, kom þingið aftur saman í dag. Colleagues, welcome back to our place of work. Dómsmálaráðherra landsins sem var einn þeirra sem studdi ákvörðun Johnson sem þinglé sagðist virða niðurstöðu Hæstaréttar en gagnrýndi þingmenn fyrir að þora ekki að ganga til kosninga. This parliament is a dead parliament. It should no longer sit. It has no moral right to sit on these green benches. Hann var á svipuðum nótum Boris Johnson þegar hann ávarpaði þingheim nú á sjötta tímanum. Hann sagði niðurstöðu Hæstaréttar ranga og engu breyta afstöðu hans til úrgöngu úr Evrópusambandinu. Johnson sagðist ætla uppfylla vilja þjóðarinnar og koma Bretum úr sambandinu. Það væri líf eftir Brexit. Hann sagði jafnframt að þingið yrði að gera upp hug sinn. Annað hvort styddu þau ríkisstjórnina til sinna verka eða legðu fram vantraust tillögu fljótlega. Guðlaugur Þór, það mikil óvissa í breskum stjórnmálum, óvíst hvort og hvenær Bretar fara út, hvort þeir fara með eða án samnings. Þú lagðir fram frumvarp á Alþingi Íslendinga í dag vegna þessara mála varðandi. Hvað snúast við frumvarp? Eða fyrir það frumvarp? Já, bara eins og þú nefnir að það er eina vissan er að það er óvísa og við erum svo sem gert ráð fyrir því að það gæti verið mismunandi sviðsmyndir alveg frá því hófum þessa minni. Þannig að frumvarpi í rauninni gengur út á það að alveg sama hvort þeir fara út án samnings eða með samningi að þá erum við að tryggja það sem við þurfum að tryggja til þess að hlutning getur verið jafn góður eins og getur orðið. Og hverjir eru hagsmunir Íslendinga í þessu máli? Hagsmun okkar eru að halda áfram góðu viðskiptasambandi og sömuleiðis að réttindi borgari séu tryggðir og bara svo sem dæmi sé tekið af því að þetta er í fastari skorðum eða fara út með samningi en án samningi að þá skilgreindu við þrjá þætti sem væri svona mikilvægastu til að tryggja. Það voru flugferðirnar, loftferðir og það voru réttindi borgarna í báðum löndum og sömuleiðis vöruviðskiptin og það er tryggt með þeim samningu sem við gert og þegar við erum búin að klára frumvarpið að þá er búin að negla það. Og þetta er gert í samvinnu með Liechtenstein og Noregi, þannig að þetta er EES-samningur kannski, eða er þetta þrír samningar en samhljóða? Já, í rauninni sko erum við sem EES-lönd saman ef við förum út, ef að þeir fara út með samningi, en hins vegar ákvaðu þessi þrjú ríki að gera þetta saman, þar að segja það sem snýra að ganga út án samnings. En síðan eigum við eftir að semja við það framtíðarsamning. Þetta verður alltaf sama hvora leiðin verður farin, að þá verður þetta alltaf einhvers konar bráðabirgða tímabil. Og við ætlum að nýta það til þess að gera framtíðarsamning. Og hagsmunir Íslendinga eru þeir eru fólginir í því að Evrópusambandið og Bretar nái samkomulagi þegar þeir fara út, er það ekki betra fyrir stöðu Íslands? Í almenna regla, almennt bara er það þannig að það er miklu betra ef að vera ekki neina viðskiptahindranir. Því það mun koma auðvitað villa niður á þeim sérstaklega og þetta er miklu verið heldur en okkur. En það hefur verið viðskiptahindranir hjá okkur þessum nánu vinaþjóðum okkar sem við erum svo jafn mikil viðskipti við. Það mun aldrei hafa góð áhrif. Guðlaugur Þór, takk fyrir komin í beina útsendingu. Takk. Sjávarborð hækkar hraðar en áður var spáð, snjó festir síðar á haustin og leysir fyrir á vorin og veðurfarsbreytingar hafa áhrif á vistkerfi á norðurslóðum. Þetta kemur fram í nýri alþjóðlegri skýrslu. Hlýnun á norðurskautssvæðinu hefur verið meira en tvöfalt hraðar en að meðaltala á jörðinu á síðustu tveimur áratugum, segir í niðurstöðum nýrra skýrslu vísindanefndar 195 ríkja Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar. Sjávarborð heims hafana hækkaða jafnaðum 1,4 mm á ári frá aldamótunum 1900 til 1990, en hátt í þrefalt meira á ári 2005 til 2015 eða 3,6 mm. Jöklar halda áfram að hopa og snjóa leysir fyrra vorin, búast má við að skriður falli og flóð verða stöðum þar sem þeirra atburða hefur ekki orðið áður vart. Þá eru viðbúið að krapa flóðum fjölgi. En svo verða líka almennar breytingar á flóðaháttum vegna þess að það vorar fyrr og snjóalög valda flóðum þá mun fyrr í árinu heldur en ella og það aftur eru hluti sem þarf að taka tillit til í sambandi við brýr og vegi og
fleira og fleira. Þá því spáð að matvæla öryggi og skilyrði til búsetu á norðurskautssvæðinu muni breytast, til að mynda með nýjum tegundum sníkjudýra og sjúkdóma. Veðurfarsbreytingarnar hafa líka áhrif á innviði, ferðamennsku og aðstæður til útivistar. Talið á útbreiðslusvæði vist fræðilega mikilvægra dýrategunda á norðurskautssvæðinu eins og spendýra, fugla og fiska muni minnka. Við höfðum ekki makríl fyrir einhverjum árum síðan. Loðnan okkar á í vandræðum, humarinn á í vandræðum og svona get ég heldur áfram. Útbreiðsla og flestra okkar tegunda að breytast. Umhverfisráðherra kynnti í dag samkomulagið við Hafrannsóknastofnunum aukna vöktun á súrnun sjávar og 155 milljóna króna fjárveitingu, einnig aukna vöktun veðurstofunar á jöklum og 100 milljóna króna fjárveitingu. Ráðherra segir niðurstöðu skýrslu nefndarinnar alvarlegar. Ríki heims ger ekki nóg. Ég alveg samferður það að við getum líka gert meira og betur hér á Íslandi, en þetta svona eins og þegar þú ert með stóran fíl sem að þú ætlar að borða, þú þarft að brytja niður. Aðgerðaráætlun hafi verið sett fram, hún fjármögnuð og rannsóknir eldar. Þingmenn höfuðborgarsvæðisins mættu í samgönguráðuneyti í dag þar sem að ráðherra kynnti þeim meginatriðin í samkomulags ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í samgöngumálum. Þingmenn fengu þó ekki að sjá samkomulagi sem tilstendur undirrita á morgun, heldur einungis glærur með helstu atriðum. Fæstir þingmenn hafa fengið frekari kynningu á samkomulaginu og samkvæmt upplýsingum fréttastofu kom lítið nýtt fram á glærunum í dag. Kynna á samkomulagið á morgun. Bergþór Ólafsson, formaður umhverfis- og samgöngunefndar, óskaði eftir því í dag að nefndin fengi að sjá samningsdrögin en var hafnað. Hann vakti máls á því í þingsal. Það er auðvitað ekki boðlegt að ráðherrar ætli sér að skrifa undir samkomulagið úr í bæ á morgun sem að skuldbindur okkur með einum öðrum hætti til þess að tryggja rúmlega 100 milljarða til samgönguframkvæmda, mikilvægra samgönguframkvæmda, ég dreg ekki úr því, en að það sé gert án þess að Alþingi, að málið hafi verið rætt efnislega, ekki einu hvorki hér í þessum þingsal, né í umhverfis- og samgöngunefnd. Spænski óperusöngvarinn Placido Domingo kemur ekki ofta fram í Metropolitan óperunni í New York. Þetta kom fram í tilkynningu frá óperunni og söngvaranum í gærkvöld. Ákvörðunin var tekin réttum sólarhring fyrir frumsýningu óperunnar Macbeth. Þar átti Spánverinn að fara með titilhlutverkið. 20 konur hafa undanfarið sakað Domingo kynferðislega áreitni. Ásakanirnar eru enn til rannsóknar. The whole thing is unfortunate, but if you know what, in a way, I'm kind of glad he stepped down. With the number of women that have come forward, I'm actually, I tend to believe the women. Artistically disappointed, politically, social justice-wise, I support the decision. Íbúi Fellabæ á héraði sprengdi þrjú bíldekk á brúnni yfir Lagarfljót á einu mánuði. Vegagerðin stefnir að því að skipta trególf brúarinnar á næstu vikum. Brúin yfir Lagarfljót á héraði er byggð 1905 og er enn á upprunalegum undirstöðum. Brúin var síðan breikkuð fyrir 60 árum. Hún því komin til ára sinna. Brúargólfið farið að láta verulega á sjá. Trégólfið illa farið og grindin sem á að hlífa því götótt víða. En núna í sumar þá kerði nú þerbak. Á einu mánuð þá sprakk þrisvar á bílu hjá mér. Fekk nagla en svo í þriðaskiptið þá fekk ég stórt járnstykki. Og það kom rifnaði alveg hreint gat og dekkið og ég komst yfir brúna og stoppaði þar. Þjóðvegur 1 liggur Lagarfljótsbrú sem mikilvæg samgönguæð milli Egilsstaða og Fellabæjar. Án hennar þyrftu vegfarendur að aka tæpa 70 km Fljótsdal til að komast leiðar sinnar. Rekstrarstjóri dekkihallarinnar segir það hafa færst í aukana að vegfarendur fái brot og hluti úr brúnni í dekkin. Í sumar hefur þetta verið þó nokkuð mikið. Það hefur verið kannski upp í alveg einu sinni tvisar á dag, örugglega einu sinni tvisar á dag með altalegsleis. Þetta eru svolítið stóra skrúr, hann oft heyri fólk svona þegar þetta komið í núna. Þetta hefur náttúrulega alltaf verið aðeins að kemur upp úr brúnni. En brúagólfið er greinilega orðið mjög lélegt núna. Upplýsingafulltrúi Vegagerðarinnar segir erfitt að bregðast við þessu ástandi án þess að fara í stórfelldar framkvæmdir. Til stendur að skipta trégólfið miðjan næsta mánuð. Það eigi að duga hríð.
Í júlí var hámarkshraðinn á brúnni lækkaður úr 50 í 30. Þetta hlýtur að vera pirrandi. Já, mjög pirrandi. En þeim hefur nú eiga það hjá Vegagerðinni, þeir bættu mér þetta. Vegagerðin hefur bætt 10 ökumönnum sambærilegt tjón. Samgöngu áætlun gerir ráð fyrir fjárveitingu í nýja Lagafljótsbrú á þriðja tímabili eða frá 2029 til 2033. Maður hugsar alltaf hver skiptir sem maður fer yfir brúna. Býtu skildi springa hjá mér núna. Maður fer mjög rólega. Þá skulum við kynna okkur hvernig viðrar á héraðsbúa á aðra landsmenn á morgun. Það verður austlæg oft gola eða kaldi en stinningskaldi eða allakvast við suðurströndina. Rigning með köflum sunnan og austanlands en bjart norðan til. Hægt vaxandi norðaustan oft á morgun og þykknar upp fyrir norðan. Hiti við á bilinu 10 til 18 stig hlýjast suðvestan til. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið. Að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum í kvöld. Íslenska kvennalandsliði handbolta hóf meðal annars leik í undankeppni EM í dag. Arnar Pétursson, nýráðinn landsliðsþjálfari, fékk ekki beint auðveldustu byrjun sem hægt að fá þegar Ísland sótti sterkt lið Króata heim í undankeppni EM í dag. Gripið hefur verið til ráðstafana með loftkælingu fyrir keppendur inn á keppnisvellinum í Doha þar sem HM í frjálsum íþróttum hefst á föstudag. Og allt íþróttafólki sem keppir á Ólympíuleikunum í Tókíó á næsta ári verður látið sofa á pappakössum. Íþróttir hér strax eftir auglýsingar. Helstu að til fréttanna í kvöld. Umboðsmaður Alþingis vill að dómsmálaráðherra útskýri hvers vegna Haraldur Jóhannesson ríkislögreglustjóri var ekki áminntur þegar hann gerðist sekur ámælisverða framgöngu í starfi. Þrír er í gæsluvarðhaldi og tugir grunaðir í umfangsmikilli rannsókn héraðssaksóknara á 100 milljóna króna peningaþvætti sem staðið hefur í nokkur ár. Ríkisstjórnin hefði átt að halda sig eins langt frá þessu máli og hægt var, segir Guðjón Skarphéðinsson, sem sýknaði var í Guðmundar og Geirfinns máli fyrir í fyrra. Sáttanefnd hafi verið umboðslaus og sáttaferlið misheppnað. Forseti Bandaríkjanna hvatti úkraínskan starfsbróður sinn til að rannsaka Joe Biden fyrrverandi varaforseta Bandaríkjanna. Biden sækist eftir því að bjóða sig fram gegn Trump í forsetakosningum á næsta ári. 1-2 ökumenn á dag fá nagla eða brot úr járngrind Lagafljótsbrúar í dekkin og sprengja þau. Vegagerðin segir erfitt að bregðast við án þess að fara í stórfelldar framkvæmdir. Hér líkur þessum fréttatíma. Við verðum hér með næstu fréttir klukkan 10 í kvöld og þá flyttur Sunna Valgerðardóttir fréttir í útvarpi. Vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringin og við minnum á að það er hægt að sjá þennan fréttatíma og aðra í rúvappinu. Sæl að sinni.